Holy fuck! Oh, olá, ratinhos! Los ratos! Coco, wanna come in flash for the ratitos! Canta muy bien! Brunim, boa noite! Oh, na minha camisa é o meu noivo. Noivo? Fiance. Friends? Yeah. Novio. No, novio. Novio es diferente. No, novio. No, my novio. ¿Es tu novio? Yeah. ¿Namorado? ¡Namorado! Coco, que lisonistas, Coco. Já, você já ouviu? Oh, los conoces, Coco, esta reta. Mira, cabrón, ya me tienes hasta la verga, pinche peso cónico de tu puta madre. ¡Ey! ¡Oh, my God! ¡Ey, suélteme, come queso, como cosa de mierda, ratita pequeña! ¡Oh, my God! Pasa tudo, filho da puta. Pasa tudo. Oh, my God. El rato. No, pollo, no. Dinheiro. Ok. Oh, my God. Gatito, espera. Nos dê um tempo. O dinheiro. A gente não consegue pegar o dinheiro. Está muito frio. Tenta ser malo. 30 minutos. Oh, my God. No, miedo. Ok.